Yho, yasoloko into isala nathi sana. Sawuze sibe busy sithethelele sithini sipave. Yawugqiba into isale nathi. Abantu babe engaged, abantu babuyele ebantwini babo. Sisheke sithi hayibo ngokuya ebengakhange ondla umntana. Hayibo ngokuya ethathe uwife number 5 kodwa wena ubungafuni ngoku ubumana ugoduka kuthiwa useshabeni. Hayi ke santa Musamseleku. Uyasibonisa uba phuma nezindabeni zabantu. As much ke ezingabo abasifaka ezindabeni zabo ngosibukelisa kumabonakude. Ufakile ke ipicture yakhe bethunani kunye nomayeni bekunye. I think noko indalana kancinci le photo but ke ngoku eyona nto eyeyaxoza abantu yi-caption yakhe sana. Ndiyabona ke uyayazi ba abantu baziva njani ngento edibene nomayeni ngenxa yoba ku-season 8 umayeni ngulo kaloku can't tholakala soloko kowabo shabeni omnini bayakhala umama abo akekho so ukubona ecaca njengathi akayingeni into engathi uyawushiya umtshato. And ke ngoku ibingasele iyilento kaMakhwela qha bekukhona nokungavani ke between yena noMakhumalo noMangwabe kwade kwacaba noba ngokuya uTata Musamseleku begula bekumonezelwana noba waya nini kwabanye akaya kwabanye kwaphinda umayeni kwakho izinto kufuneka zenziwe nguMakhumalo nabantu zemoto ze-insurance akathetha naye like kwacaca nje ba hey abahlelisananga kakuhle njoba ke sede bathengele kwenezindlu esilungwini. But then ke ngoku uTata Musamseleku ufakile i-caption ethi no matter what, meaning asahlukani no matter what, asoze undishiye okanye you are my forever no matter what. Hayi ke bangena abantu phansi kwala zawuthi yi-real ke besithi i-first love yakho ke tana bathi abanye lo umayeni uyifulfillile ivision yakho eyedwa besingekho nesidingo sabanye kwathiwa ha sana i-caption, the only caption that matters this year. Abantu ke mos bayathanda usoloko besithi come for i-captions kaTata Musamseleku so kuthiwa hayi yabona le caption ngeyona yona ihambelanayo nale nto uyifakileyo. So ke bethunani Tata Musamseleku uyasikrobisa uba yena nonkosikazi wakhe basekunye and basezaba kunye no matter what. And ke ukumayeni uhleli endlini yakhe esesilungwini entsha siyabona kumnandi. And ibenikhe ndamthi cheke bethunani enxibe neringi yakhe ndathi hey because abanye abantu benentomane bethetha besithi hey umayeni akayinxibanga iring umayeni akayinxibanga iring kanti ke besikhe sibona kwezinye seasons sometimes engayifakanga so ebebheke ke kwi-women's conference or something so noba uqomba makhe ayithathe ke ayifake asizoyazi ke isizathu soba angayifake okokoko. Babekhona ke nabathi uTirelo noMpumelelo senior because kaloku banento yoba into yenzeka between uTirelo Mpumelelo ba uMpumelelo makahambe ayotshata omnye umntu before uTirelo but then ke ukaphinde ke amtshate ke noTirelo ngelihlobo sibone enze ngayo kwishow iyafana nale yenziwa nguTata Musamseleku kumayeni. And ke bakhona abantu bakholwa nokuthi uTirelo ngeyona true love kaMpumelelo qha ke uMpumelelo wathanda amantombazana. Anyways itsho ke into bethunani beniqomba nikhe ni-update uba so far so good. Sawubona xa bebuyile ku-season 9 uba kanye kwenzeka ntoni umayeni ude wabuya oshabeni na okanye ke sekuncede le ndlu intsha indawo le ebengayifuni yimzumbe ngoba kaloku bengasavani ncam namanye amakhosikazi la ahlala pha oMakhumalo I think ke noMangwabe neyazi ke mos yonke into. Anyways enkosi kakhulu bethina ngothini ebukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.